windows when she goes down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with this, I'm going to try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Ayan, kumagat. Ayan na. Oh, hinabol. Ay, lapis. Lapis. Lapad. Tintab. Oh, ingat sa lapitan. Kaya nga eh. Dalawang beses. Kinagat. Ayun! Ayun! Andun! Ayun, kapal. Oh, sit down. You're rocking the boat. Yung mga ibon ko na dyan makikita. Walang nabili dito. Yay! Nakatanggal. Meron? Oo, meron. Yun! Agsulit. Agis. Fishy! Ay, welcome to Papa! Bilang na. Good, bonito. Asawa ni Bonita. Bonito. Sige. Ayun. Ay, Hindi. Hindi na bonito. King na. Iba na oh. Ayun o. Ayun o. Pero ayun o. Ayun o. Ay, oo nga. Hindi bonito yan. Oh, pagis ako dito. Ayun o. Ito, master oh. Matalay ba? Nasa gilid mo, Sarah girl. Sa likod. Ayun oh, oy, kumagat, nawala. Ayan oh, tumatawag King. Ayun na. Ayun o. Oh. Strike me, strike. Peace on. Sige, agisan nyo, abot naman. This King, jiggy. Ito, jiggy. Gap. Gancho po. Uy, laking king oh. Come here. Uy, laki. Shukran. Dito ka, master. Punta muna ako dito. Second strike. Second catch. Thank you, Kap. Ayan o. Bing. Binundol lang. May kasama pang foul. Ay, nubong! Oh! Jumping. Up. Line up. Balikan natin. Oh, dito ako sa likod. Kabila. Bonita.
Ayan oh, ayan dito, sa kanan, sa harap ko. Sige, bato ako, bato. Sige. Ayun. Oh, ayan pa oh. Ay. Oh, Nauna yung tapon. halo-halo silang isda. May GT, may kuan. May GT, may batalay. May ngiti, may batalay. Hmm. Wag lang lapis. Wag lang lapis, ha? Oh, sige, hagis mo sa'yo. Sakto na naman sa tubig oh. Babato. Yun, sa dulo na. Layo na agad. Yung tagka 10 kilo. Sir, hagis ako. 30 kg coming. Breaking the record. Excuse me. Excuse me po. Ano mo, batalay? Bato. Hey, may halo yan. Oh, may halo siya. May halo yan. May halong joke. Batalay, tsaka batalay. Maliit na batalay at malaking batalay. Kapampangan yung isa batalay. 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 Siyempre, bato. Yeah. Mitro. Kaliwa sa lang, kaliwa. Sige, sige, master. Ay, grabe, mlo. Mlo mining. Ay, sorry. Ano, why mlo? Get power. Only Power lady. aja. Ah, Ang bira. Why only girl? Power? yeah, naging ngongong Bengali na. Uy, I not bring my rainbow lord. You bring me. You bring. Ay, this. Okay, yuko! Okay. Girls power! Girls power! Sir Lisa. Dami dito, oh. Sabit. Asan? Asan ako. Why no biting me? Yuko! Yung ayaw mo sa kumitan. Ay! Lampas tayo, doon sa likod. Meron ka tayo, ha? Ganjo! Girls, mama! Wala sa likod, wala sa harap. Pagkira ng sampod, nagatago na kayo. Chick, backside of front side. Maybe Yan, nasa kaliwa, malapit lang. Sige, madam. Yan na! Ayan, ay malaki. Ay, tre, lapis! Hindi. Lapis. Malaki na, malaking king. Malaking king.
Ano yung 10 kilo? 10 kg. Balik tayo mas na. My no touch wife. Me hair long, same lady, that's why. Malaki yan. Kita ko nga yun eh. Lapad. Oh. Saglit lang, master. Layo pa eh. Siguro mga ano pa. Oh, dahan-dahan, malaki yan. Me too. No touching. Long hair power. Ay! Baka ba na kayo ng buhok? Kaya master, kumanan eh. Oo. Andito na, yung sa ano, 20 kilos. Jumbo, ano, jumbo. Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Parang same size. Ay, laki nga, mas malaki. Oh, isang hook lang to eh, isang hook lang. Sige, dandan. Sige, angat sir. Okay lang, halala lang. Hapload kasi. Kaya ini hapit mo, dabas. Yung gap malaki, talagang support. Ayun na, abot na yan. Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Malaki ah. Third strike, yes, sir! Girls power! Line up, guys. Magandang sabi ko kasi nasa kanya. Thank you. My love you. Third lang.